Ko fa paia kuia. Maualuga ole. Farsi mai o ka kumalo. Fio mai makala mai ao. Ia o ngafa e lua o kupu. La ngafa man, o fakula. La ngafa lo lu ngofo. Kawang SS. Kawang SS ya Falealili. Kupu mai. Mali ma failau. Per kua makaus. Wau ma fumalu al paia al farsi mai al kako kumalo. Alor soy fua. Ora whakarenga ana e maoka kuia ana. Wa mangaia le kurukuru o le maoka o se aki aki. Wa mangaia le akua o le maoka o se soa e kai. Wa mangaia whau o le maoka buangi a whali o le masinga. Au kanga mali e kalu mangau. Wa mangaia whai le kaupupu o le maoka o se sila o le whau. Wa mangaia le au asa o le maoka. Ua se ua e moeriri. Are whakarenga le maunga i a kua. Lele ua whau kur ka maloanga i a kua e le vairi ua. Ua whapenga le a so. Ua whianga nganga a whai kolo i peo te whraigai. Le vai sao le koi mangoa. O fia la asia whai le pai fualanga i peo le mawaenga ngai puloko. A ke kua le lilifa o maunga. Ma sori si upapa. Mako whaku lau le paia maualuga o le mauka. A wale a fio le fionga le kai fongo. Fio le fionga le sui kai fongo. Le mamalu maualuga o le vaenga whai o le whakua i le kua sa mo kasi. Paia vai o Samoa. Mai le kai sama sa ia paia le kai ulo ngā whangua. Wale fio kama ma ainga. Ainga ma la ko kama. Malu lau sunga ko mua mapule. Ku au malakaua. Ainga le kai ma le waa fonki. Ai kai ngange foi sua ma le vai whangua. Sa ole masale au mua ma le lau ngiungu sa dua. A waa ko. Ma upu le mango kere. Paia ia ma mamalu o Samoa ma ko ke wha kulou iai. Kulou ngalava. Ar whekalainga ngā le maoka ngā Iamoa. Wa lea au fua le kausala. Le so ma le wha. Pia mai makala mai o ao le paia e. Lala ngafa ma le lalu o ngofo kula whale ma le kauanga ese ia Falealili. Mako sa vari mai. Kau kanga kalu mangau. Mako maka ma mako kilo. Le ko lau pinga le fionga le kai fogo. Fio le fionga le sui kai fogo ma kulanga maululunga le vaenga whai. Kei mori mai se kala. Ke soa soangi. Kari ai le sua.
Makua ia le ko fa mareuka. Wa fua nga fai ka ko vaenga fa fai. Ai fio mai ma ko kama. Karainga ya ko lupe. Ya ma ko kama le fio nga ya fui mongo. Kiko asafo. Lala leo sa va mai o Falealili. Ya ko ngo le po malai. E ai siri karinga. Siri nga ya kwa. Le wakadi. Le wakadi manelangi. Kari Samoa. Au mako mangaku foi. Le mapuea kai. Ai sia. Samoa o fia langa rung koi lan. Fa kaira o fioga le lauri al maria koa. Wa le mamaenga ngai kulakala. O maria koa o malo kau. Malo le faiva. Malo le kawivi. Malo le fakupu. Ai siri ai le fakerisiango. Leo o kofi mai ele kua. Ai maise o le kofa ma le uka Samoa koa. Leo wa yo ko au. Mako kamar nga ya korupe. Ia le po malai. O le kamanga wako le maria koa i Falealili. Leo ko mo moli mai e Falealili. O langa kaulanga lea wa o kufai o Samoa. Ia nge kere nga wasa mako kala. Ala mako konfayako. O le ase se regi o le maua. Ia kawia ia ngapau wa yo o le pepe o le fikalainga i. I Fadaka. Ya, la ofionga kai fongo. Ya, la ofionga foi le parmia. Ya, alo mai o la konfayak Falealili. O le kofa leo la ofionga. Ya, el mangaku ere mai me fai. Ba lor koa. Ba lor kawibi. Ko ko sesi kaiao. Ya, ko kisiraku ko nga mai foi Falealili. Au, Falealili. Moni yaku le ke kusi de Afrika la. Au, Falealili. Kala ia wafa. Siapa mai le la e yo alo fangeng. Au kan bu kafe. Ya, la ofionga le soi fong kalai. Lela kam fayak. Kai. Or melo fanga Falealili di masalau kala. Upu masang ya pa usko kusko. Ya, ole fionga ke okupe. Ke ologar kako vaenga fai na fionga mun pola lau ke kusi nga eli masalau kala ya ole fionga sui kai fongo lau karenga ko lupe ya al malo fale lau kumalo di masalau kala Ole, amalos kai paia. ya au karenga va ore au kuskusi foi o kako vaenga fai ya le malo Falealili lau suga ko salau kala Kai. Lau whaloalo lea. ya lau fionga famsanga ya ore ke kusi ngai lau malo fale ngai ka ai Falealili dan apa tu ya saulingo ya lau fionga se wa muri mon moriaku le malo fanga Falealili ya yo nga ya masinga lupe alo lava koa masinga lupe Kai whaloalo. Maualuga le kumalo. lai ga solai Kai fimongo. ke kusi leo le malo Falealili mo lau suga Faipule ya kama makua ya te peato te sa o lau sa ngonga pa malo ya ke or kama ile ngalo lau sa ngonga mauka leo le malo fanga Falealili
Ya, kalai ngare ngau makua ya ale. Kai lava. Fionga ya anga seata. Kai. Kai. Kai lava le whaalualu. Fionga ya foisanga. Foisala. Kai. Kai lava. Ya, da fionga ngā whakasi, da fionga ya foi mongo. Resi reo mako, kamanu mako, kumaro, ngā vai lua kasi Falealili. Ali e lau. Ya, da fionga ya amtonai. Kai. Ya, da fionga ya ayogo. Ana fionga ya de lua. Kai loa lava. Kai de whaalualu. Kai maau. Ya, da fionga ya napu. Kai. Ya, por a fionga foi ya seve. Fionga ya tilafono. Kai. Ya, da fionga ya te o matavu. Kai. Kai le whaalualu. Maualuga whaalualu. Ia la ngaf. Ya, kalai ngā ya siak. Da fionga ya ayorupo. Ya, da fionga ya vui. Kai lava. Ana fionga ya le atinganga. Kai. Kai lava la iloa. Kai. Kai whaalualu. Ya, da fionga ya taufua. Fionga ya taitu ave. Tai. La fionga ya lavea. Kai. La fionga ya fiu. Kai. Kai lava. Kai lava. Kai le angalilei. Malia le whaalualu. Kai lava. Fionga ya moe whawowo. La fionga ya sala. Kai. Kai whaalualu. Fionga ya fata. Kai. Kai. Ma'afoa. Kai whaalualu. Kausela ka maumau Samoa. Ya. Talo leo mai aku le. Fionga kai fongo. E foi le fionga sui kai fongo. Paia maurunga fo yo sui fili o ka ko vaenga fai. Ya wale pare mengi o Samoa ringi ko sanga. Ma ko manga o ko fai valo ka pua ia re ku pau ki ngai far ku ko Kai. ka kai ro ko ngo pia nge ka pua ai. Era ka ko vaenga fai a o alo I fi ka o le vasa o lo finga nge. Ma lo Falealili di Afrika la. Kai. Yui. Ya. Ka ko vaenga fai. La ngonga are fia o le ka.
Ai. A me e rea nganga. Rea ngā mako kalangoa. Le maku e a kai. Mako kalangoa ku le fesiri ngā whakari ei Samoa. Leo kari mai le langa. Na o fionga le la auri o le Maria Koa. O oe au le pare mi o le kako waku. Le la e uri le sa makai le soa o Samoa. Ngi paia inga e lima kausanga. Fa malo le lo kele. Si ka o le vasa i fa fi ka uri. Sa ka wasa mai. Ma fi ngau wai le kako vaenga fa fai. A wale a lofa i a Samoa. A malo le kau. Malo le fingau, malo le osai, malo le whaparipare. Ai maualuga le karikongunga o Falealili. O le whakerisianga o lo auri ai mea uma. Ai leo le mangako o Falealili, ringai vaenga o le kaiao. O le mea lofa lea Falealili mo le kako vaenga whai. Le rima afe ka la. Ia ko mai a mangu mai le lang. O ma foi upo Falealili. La se me o maua o mako kama Faipule ma o mako kama Faipule ia foi maongo. Wa ma. Pau o le fua ia le kua ringi aso. Ai fai aso le kua. Ia ko mai langi le ko fafa le kua. Ko fafa kamari. O le uka fa le poro. E foi ai le sao sa mo ringi rima kausanga. Yo ko lava pare ma o sa. Da ma ko ke maka le kere o mea. Lunga o penga ka failangi o ala fa sa la lau. O lu I kau uma menga. Ko ke mangu malo le loko maulau. Yo po ma le si fia. Ole e la unga Yesu. Amu ye nga malu e fai mo la ko kofi le mo. Le o kofi o ko le akua. Fa kumo le akua ko fa. Pa ia le kako vaenga fai. Ia sao mau. Kau kua ngā uangi ko ia fia le kako vaenga fa. Kua ngai rima kau sa. Ka fe kai wa aleluia Samoa. Kele o le mori mau ka mau ainga wa fioanga o kumalo. Male upumongia. E le koe pa ul kako whainga malo. O ko mamanga. Wa uma upo Falealili. Whamalo whikalai kalo le mangao. Au singa se kongea le se i ua whiange le. Le I kulea o ngā mākou koe. Whaua ua kulea. Pa ia e o le kākou waenga whaupuwhai. Ia, lea loko whinga ngalo. Au ngō whiela wa whiu e whapupu sa kākou whamakalanga e kari whaaloalo aile. Whaaloalo maualuga lea. Fiu. O leo a vealo fonga e faima. Fonga o puleongo. Kalkongu fo ngi kai ao e ngofo ai olo. Ka ko ke sa vali ale ala fu leo mai ang whakakia. A fai o kumua kali puleongo. Ale ia leo se kele o kako vivesi. Alo I lau launga. Ia mangia lau o fai valo fiao. Ia, whaafikai di whaaloalo leo nuenga. Ngā kōlou whonga lava leo whai ma whonga kau moli wako ko kumua. Ia, reo ngi sala whai, ka poi maia, malumanguia. Whionga le whonga whikalai male. Kako sui kai whongo male ngā kalanga. Ia, o Yesu ko whamanguianga. Ia, whaafitai whiu e awhi mai. Mako kapua ia, lele malia lau kia uang I kawasanga lau kia. Ua umangako o ke kuku aku. Leanga o le kako ku lea ma leanga. E ke alo mai o walo aku.
Inga nge o mākou sao whawhai aku o ngā ave valeinga lea o le fionga le kai fongo ma le vaenga whai. Mga kua leo o osa I kumu paia o le kaiao ma le aso. Paia whaleanga ngu. Paia whale malo ma kua le kuu le kala lelei. La lase kupua ma malai. Kiki le au Samoa. Kari malama e whakurou I paia ma malai. O le au leo I le vala lea kalo le manga o leo o uma o nga e whikalai whaaloalo iai. Le anga o lea kākou ke kuri ala wapu. Pei kai e fiafe nge lava se whamakalanga fiu. Au se ko whaile. Pale mia filifilia ma le vahenga whau pufai. Le anga e whainga kale mau o lunga lea. Si mai o le kako I kumalo. Whai o ke whai kau mai a sanga I makauku. O le whaarifiku lea Falealili. Whai o ke whai kau I kafa o le whale o le mangu Samoa. Se ia paia fo le pungawa. Ai au mai for fasa. E sungui mai pokasi ma. Fanga malama, lalo fau ma le aku malama. Paia ua le mamalu le kumalo. Fa malo lo mai. Ilingei kai au kako fisanga iai. Paia ua ngafa lua o kupu. Ala ngafa. O lua ngofo. Ka ua nga ese ya Falealili. Ka lo mangao. Male vanganga whaalualu. Hawhikai. Leo o momoli mai le ko whaale kumalo. Ka lo whae. I lo kou saukia ma lo kou walausu mai le ala. Ai sea. E mau alunga lo kou sirisila. I le sui kai fongo. Le sui paale mia o Samoa. O le whala ngalafo I luma wale ko whakau mori. Aua. Ngā whaelua o le kupu. Kai ngage, ala ngafa, o rua ngofo mka uanga ese ya Falealili. Leo o sila me vaenga whau whai. Mako wasu vai whaalalangu ma mako whaamalu luak. O ngā ualengo foia ngu fo kawika ngai kaiao. I loko sila mai. Le fio ako le fio nga le pare mia filifilia o nga wa makalia kiu ke fongo kanga fale malo e ka penga ai sa Samoa o le ala lea ma ko ke fala langwai inga e ko fai ka wangi ia wale ngo foi al ngfol kai o le ko ngu filifilia a lo ko falo alo ma olunga ia wa pale yo mako kumwa o le fula male mamala o ko sua le au la pauka wa langa le au la pakai o nga loko whaaloalo ma loko seu silsila. E le ngaka o le kamalo kou kumalo. Ai le vaenga whau pufai. Le kako malo wa kou. Wa umang ko kofi le kua ala le feelinga le aku. Ia. Apelea se mako whamkalanga. E anga o whaiva o pule o whaiva o whaaloalo. Whai o le kako kumalo. O lau kou whakamari lea. E kasi le afe ka la. Whapea nga e whawhai ngofie mai. Whapea nga fo iso mako longo. O le ko whan pa ia o le kumalo e kasi le afe ka la. O le mea lofa. Le fionga ile. Pa le mia filifilia ma le kako malo. Lua afe ka la. Ile kai ai fale le fionga ile. Kamao le kumalo. Kalai ngā Toelupe, ko whale 5 selau. Kalo mangau, wa e whako I inga lava le ngi kai au le ko wha mamoli mai le paia le kumalo, lau lafo lea. 5 selau ka la. Whakai lea maso mako wha mkalanga. Mako wha maluluak. E ongo ko sirfia o kako wa inga kako ke makiwa fisangai o le mau ka wawe lea. E leo pala malo, malo. O le whaalo alo maulunga leo kala ia o wafa. Pe o sila aku kako vaenga whau pufai. Siapo maleili o la e o alo whangenge. Pulo o le ola le lau ka mu kawhea. Whawhikai lau kou whaalo alo. O le kakalo ale fionga le pale mia filifilia. Maise o le kako malo wako kofi le kua.
Se sa whingi ua e ko mangu. Ia manguia la wako, manguia la walu, manguia la usau, manguia la me palo e o whalawa. Manguia lo ko kaliu wako, kako i ku malolo, kari mau mai. Mau ala ko whai, le whionga le kai whiriwhili o le kako wakungu. Ia ea foi, ia le malo, wa whiriwhili le kua. Mau ala ko whinga ngalo. A wa sa moa manguia mo ngei makai ao. Mau ala ko whai, pa ia mau lunga o le kako i ku malo. Whasisinga o le kala le lei o lo kari mau mai whangua. Uku mai le langi le lako ko wha pa ia malolo inga. Mai le nganga i kumur wha alo alo whawhikai. Manga korewa. Fai for nga loa lo kang ngamukia. Awa le vanganga mar fa ko kanga kango foi mar sanganga. Na go fionga fi o fai lo fonga ma mori. Na fionga le parmia. Hoi le sui parmia mar vaenga fa fai o kulanga maulunga. Awaringa yaso mana kako lau dua silfainga. O fa malore uka. Malore ko fa. Esa e fa le furu ai e fa longo Falealili. Mai mo le paia maualuga le mau kangei. Ki unga foi ma fa longa ele yo mai Falealili mai se kala ko fa mai se mako pasese. Ole kumalo. E mo kwale le fa ko anga kere kupe. Lala mako mai dia. Ya ai fa kai de fa lo. Kai de ma au. Kai mga kuanga ro mako kama. Na fionga par mia. Sui par mia. Ya ai mache fo le fionga nga kasi ya fu mo. Ya ele se kala i lunga ko fa kai. Me o fa ngau ko fa kumu ele kua. Piu lo la folea. Ave kai so kama. Ya i fa manguanga le kua fa la le moka la nga kere foi fu fuanga le so. A lo foi le. Bai o fa masigonga wale lo longa. O isi me so o fai. Le o bako karango. Ele ko fa inga ka ko vai nga fa. Ai. Ya mas pak Falealili. Afkai kele kalo mangao ka au vakasi kusa lo kau fauka. Afkai malanga kumur falalo. Mas se fa manguia Falealili ma le fioga per mia fioga ya la audio le maria koa hip. Fa manguia mo ka ko kamaya ko ru per super mia hip. Fa manguia mo le fioga ya fui mo hip. Ya vai nga fa fa ko le ko sa mo hip. Mas ka ko fa manguia. Kako vai nga fa fai mai se fa manguia la po anga mo kako i kumalo hip. Thank you, very nice for our good time together today. Maliel ka ko kumalo sei ko aku kalanga lea sa nga fa manguia ho ya walo ko wa fio mai kala mai au E manatu o lea ua mai alfa falupolunga tala no mangau ia lea ua vea lo fonga mafonga tau moria wal pa ia o le tatou Itumalo ia Falealili. Ia o pa ia wal sua tuatanga loa South Talai. Tore sa vile ia ki o le malo. Fio me le sea sa o voluma le lua matamatane ma le tua ia fanene. Le foi mai tau watu suafa ia sa le ama sa o lai titi. Ia ua vea lava lo fonga talo ma ngao. Le ua fai le lua whawhalo polunga ma fiu. O Falealili e tasi lava. Mo ia ua whawhai numela. Ia a Falealili e tasi lava. Tala ma ngao te tauna watu sa mātou tala e wha maluru atu leo fitalai fiu. E leo no foi no fo le pale mia filifili o le tatou atu no. Ala fai ele vai o ainga le tai se tau momoli e tuai se anga whawhitai. E leo se taimi mua lea ua tatou wheiloa i ai. O sa tatou wheiloa i fo i poutasi ma fai a tatou upua o savalia le vaenga whaupu fai. Sa uniuni ai le whai ngā palota.
o le upumoni o lo tau tama whaasau lea. Ia o le sui whaavai o le tātou ainga le whātua tua i le atua sa mo o tasi. Le Itumalo Falealili le angai whai le upu e whāteteine whātetama o mai tangata. Le angai fia Falealili fua o mai tangata e fia tāla ngafa o mafo iai Samoa. Whaamalo whaafitai le nei aso. E le whaingo fia le tonga leo te tala. Lau whaafala ainga sa whenui vai, sa whenui vau. I o lea, o autou le mai aina le nei aso. O na lea, o lo tau tanga i le whionga le li pale mia. Ui lava o iai tua tuangia o na wa matalia fono tanga le malo. Ai le titi le anganga whaafitai. Pe ana mātou whai atu, o autou masani voi upo le tātou ainga e maise lo tātou taitai. E le to iain fe furitua inga. Le to iain I tau mate matenga. O na o tātou mo moe mana tunatu pe o upo e whai a ape na moe mana tunatu a ana. Fusi le whaua malo, tātou o e mo moli le taulanga I a Samoa. Leo a mai le tali I a Samoa. O la mātou tali, ma le mātou tua lalo le tātou a inga o le whātua tua I le tua Samoa o tasi. Whai le nā mo tātou. O a fo inisi vaenga o tau whaafafonga iai, e le aise malo si wharitangata le taimine o tali taimi o le tua. Tātou tāno sia o tātou whaitau aso, whaitau I tūlā. Ai se I whauru whale, lupe na wha ia mai le fui a fio ai, ma toe lupe lea sa atou tusi a ao iai. O le tali nā mai a Samoa. Ia manuia le whainga malanga atu lo tātou Itumalo Falealili, alo whangia le atua, tātou toe wheiloa I le vaenga o la whātaunu ina I le sauninga, ia e whātau tō ina I le whainga malo fau. Mo mori mai whamangianga le whionga I le li pāle mia, tu sa I runga tō e sea le nei asu. Mauara tō whai a inga, aua nei wheu melea I le tō whā. Ia, maua fōi le launga ia teo e talo le mangau. Awa le tausia o le Itumalo pe lava no whai atu, ia o Falealili lava e tasi. E uia o leo walua whainu mela. Ia e tasi a le Itumalo. Manuia le paia le Itumalo, I whale tua matausi. Ia e maise le loa loa le tātou Itumalo. Ia e ola le tātou vaenga whaupai tu sa lau tau whamanuianga. Manuia le nei aso pe atu tu la au atu le tātou Itumalo. Alo whangia le tua tuenga le nei aso ma le anganga whaafitai. Whaafitai mo le malelenga teno whalele. Lele u whaafonga le paia Falealili mua ma Falealili lua. Ia a tāo fo I tuanga mota o le ainga sa male toa. Ia ele ese na ese Falealili. Lia lava. Ia a le nei asu. Te ringa I fia whalomo le malelenga. E le eifu se mātou tala. O leo so leo le a mātou o mātou. Tai. Pau o le mea tā ua. Ia aua le unge le toma anga I le tua. Tai. Tātou tu toma I le tua I le ao maripo. E le ia se taimi o tali le tua. Le ai toma anga le unge le yaso. Ai maise lana tali mai. O ia le vaenga whai o na tūlanga whaalupea. Le au whata I tāola na. La mātou fo'i ma le au whata I tonga. Ia manuia le tātou aso. Ai, alo, ia la tātou whapeon whai.